Бүгүнкү күн беле сондорун түмен таара сахасыр информационна бери үлетин сагалыр үтө кеһеннен. Бучаска. Владивосток Оракелин экономическая форума сахасырын бастаяны представительствете Б павильонун көрдөрү. Каңала сулугун бастакамал жагар нелегер цифровой офис үлетин сагалата. Таатта чөркөгөр токтобул сайлыкка от кирди. Амалу хугар быбарга белемнени үлелере бланна ахтык бараллар. Владивосток Корок экономическая форумга ага скепсети инники көнге турога. Бутуғынан дөді президент Владимир Путин бұйылғы форум күттачыларғар етінерді. Манна Азияр кемтеттен күттар дөді представителерін күтті ағағы сәргейі түйілгелері олықтону денетті. Манны тағының үләләбет сылларғар форум атын сударысты балары күттары экономическай сайдыыны тұқыр көппетін білетті. Владимир Путин салғы транспорттан сағалан айылғаны қырыстағыңа туризмға тие сыңа проекторы терген олыққа келлерері әтті. Білетен әттіққа бұйылғы форум тоқсы үстігілін терелілер. Владивосток Корока бұсылғы болуқтақ Улахан Элінге экономическая форумға сақасырын бастаяны бірістебетілістіветі бейетін павильонын жон сәрге көрідігер білімнер. Ол күрдік білігін экран интерактивной зоны сәрге тұра сірі білімненер. Интерактивной ұстуларға арас инвестиционы проекттары көрдері өқтірі, павильонға сақасырын сайының керек үстетін кеңігіға дағарықтыра. Болары тұрар әлінге экономическай форум сүрін бапроғынан мастер баланнар түміктері болу. Кораттар сайдыларғар тұхайылы бұт мастер балан бастықы сәттеуін әбиеге бұсыл бүтетігер тұтылан бүтеған. Комсомольс Намори онына жүкузгай кораттарға ұқытытынағы Джонсон Ненарседдері, Олендаға поликлиника Магаданға скола, поезд тұқтур онына көтер алтүхер комплекса, Лативастовка культура сайдытын центра, Находкаға, Сабылақ, Каток, тұтулары қайдақ баратурарын кепсетектері. Итебиеттерге барытта бұ қалуан 19 миллиард сол көбай өпкөрілі бүт. Сахасырын сухал ыстаба анал байынна жайы күттілақтаргар көмөнет ерді тұрар. Білген территория тағы терәқ бұнлар байынна частартын кейбі саяпкалары ұрыталылар, етені әрді тейбіт абырудованялары анымы сердерге үлжелер. Маны тәңе коментарыны көмөні республика тәрелтелері тұттарбыт бағылкаларын онына техникаларын ұрыталылар. Республикаға оттоғын қамыта салғанар бұйыл бігергетілі біт отбылана 436 тұхынша тоннаға тәңнәхір. Барылан 395 тұхынша тонна оту білімнәділер. Олы хегер мобильный бригаделер 36 тұхынша тоннаны оттуқтақтар. Әтені күтті бұлырыңы саппағы қолбан сөйі сылғы бұйылғы сылағы күстікке дұрыққой ағылғынан 99 бірген қатшылар асы бағаланар. Бүгін күні опсайы 301 тұхынша ғасир оқсулынна. 349 тұхынша тонна от білімненне. Бұ бұланнан мұт кәметтен ағуғын бұрығынына тәңнәр. Мобильный бригаделерінен 16 тұхынша тонна от білімненне. Силес 9 тұхынша 417 тонна құлынна, Сенаш 2 тұхынша 500 тонна білімненне. Оттауыңға бастын көрдерілілі құлыстар істерігер кейділер. Намылуға 95 бұрыған, Усалдан 94 бұрыған, Абыйылуға 97 бұрыған, Кебейі 93 бұрыған, Уанна қаңалас ұлуға 90 бұрыған. Правительство председателем бастығы Солбиячты Дмитрий Садовников Сунтар ұлығығар үлелер. Үле бірәдігінен чолан тұту объектерін көрді. Бұтығынан ұлыстағы корреспондент бұд. Кепсир. Улуска тутулла турар объекттер Элбәктер Дмитрий Садовников рабочий бөлігі күтті бастан ұта қарбақ жеттен олықтақтыру көхөрі программаннан тутулла турар жиелері көрді. Улуски негер бұйыл 2 жия үліға кейрері күйтілілер. Әбіленге тұрғынан бұл 2 падиес түрдасыны прикрытінің құдан бітті бүт. Білген тұға қағалықтақ бұт. Парапет қылаққатын Қылақ-қылан өз әтәске кейді бүт әкіпа дейіні. Бұл күндергі төрттүш бәйесі ондығы пәрәпет кені қылақылық бұд. Түгі серігер ұраты онына олыс надылақ социалдай әбиегінен бассейін тұтуыта болар. Бұйыл саға бәдірәчет ананан үлі тәтіміне ақтик барар, білігін іс үлетін серге тас благостройствадын оңыра сылжалдар. Бұл әтенге үлі біт барды шөйіп бардық тұтылдан үлілен біт тағыны және хеленеға анан, оның скола олыр анамын басейін бұтарылығы, оның
Тохпут унжете егер чое байме тох зал функционирует дега, тренажерный зал. Үнеркөлөнөн технический кайскага рабочий идага ухуяр политехнический лицей санга эбиегин тутута айлга көстүдүттен сиеттерин балантан калан эхил улага кирияга. Киппес байлары түхерер гесире табыгаха суок болан туту камыдын атактата. Национальный проектор ми байлами бителер юбетесулна. Санга проект, санга национальный проектор киректора. Он оттен бельгин тохпар кюспит сэлбат он нухатар бу объекторы камигар киллертер хатыан тутачилары юр сэлтан. Бу главстрой комплекс терилтете манна месте тигер оңы хоглан тақсывыт материалы туханыр ол курдук бу блоктары сементене онна гравий бытар кайын булкуян оңыр буттар. Манна блогу тротуарта билетени онна бордюру оңырын тахараллар күнге 2 тыхынча устука объемнах материал тақсар. Кинне биеха блан берелдер. Биел блан оттын кыхынер улетак бітіне сайын келер сайын коккутук кинер качи яқтақ бітін. Биолин он гыл бутоннук, ол тахынан колу бур, тахыны сектор, бағаратын территорлерімі, білі заказ, эби доход келдерінер, эми толкудар баллар. Оттон нехиленені ырасуынан качер станция силиге ситтен үлетін сағалыяға бүлі эбеға 104 метрі ұхыннақ турбаны серге анал скважына үлелен күнге тыхынче 100 кубометр уыны ырастан тахарыға. Нюргуяна Карчасова, Александр Титов, Сунтар. Отмас қагдарыян ынақ үйті тардан әрер, олды болыр соғы топкалыр тәлтелері үйті тұтатуралар. Бүгін республикаға түхі тонны үйт тұтарылына, бұлан қаған сеттеғай. Бұтығынан Екатерина Аммосова кәпсер. Үйттер мастығыны соппара, жекузгей дағы собокка, сарсырда ақсын екете кірінар. Үрін үлгені бағыра қайыслаттан, туймады экоферматтан, өсе тулағын эйлегеттен ағылалар, собокка бұйылғы соруқтарын ситен әрелерінен 100-тыңча тонна үйті соғыт опқалырға сұрымыттар. Күнгі сүйлбі тоннаны астықтырын ининен 15 анализы оңыралыр. Первичный анализы делается кислотность, плотность, белок, жир. И относится анализ на антибиотики в центральной лаборатории завода. В летнее время жирность повышается молока где-то на 3,8-3,9. Қойуды мәчіреңнеқ сайлықтарға, уана чағына иғаларға ұлылар, бүлілер намнар чүрапчылар сұнтардыр, өсе мейірнеге, ленскейге соруқтарын ауынтан тақса бірігіған толар бұттар. Инегінен түрден аңар тұхынчы тонна үріңілге тұтарылы бұт, мантан салғы өсе соғыт опқалары, уон ұлыс бұланы үрдетінген саяпқа ұйппыт. Ұйппыт бұланы тол бұтынан дополнительный хатчын адады. Оны болла білген беге поправка келдерек тәкпіт, правительство поправка тігер. Оны ілт түвен депутаттары сессия кәлдіктеріне поправканы астағына хоконғылырды кейдек тәк. Закеті витерлер үйті тұттары жонтан үйті тұтуыны тоқтықтарына да. Эбі күрдіңгім правительство үйдіңі үйдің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 д
Тутулана, Антон Ордута, Арас Продукция Болар, Дюкуске Далас Обока, Отутулана, Сири Тахарихтра, Ону Юти Оргуталлар, Союталлар, Виджириен Тахсабутан, Отут Бригенен Игаллар, Салги Тустах Уга, Тюгурик Сука, Ситиран Баран, Аны Курдаллар. Как только верхняя сторона головки покроется небольшой корочкой, влага уже перестанет выделяться. Сыр упаковывается в пленку криовак на вакуумном упаковщике и отправляется в камеру вызревания. Утас бир антанах көрүнгүн сменага бир тоннаны тагараллар. Уана балача сүрүн сирге уран, оо курдук дебейдестактарине бирде буар. Бу улахан камерага билген 10 тонна сыр караллансыдар. Маныха лэхеттер недейлі ақсын кейлен, хаян дағаны сыры мандык эргетеллер, хамсатан береллер. Ошетугар борту болбат уана түнігілбет. Онан сыр дөдөт холугунан сидер буар. Кытаанах сымнага сыр, ежегей, отоннок, йогурт. Ондан да атын продукцияны билегин түрден түрд соғытуып калыр терилтага астылар. Ондан терейне кайыстывалар 1 литре үйтү туттар бұттырмейін субсидияны ағын туран ортотынан ауын солковайы ұланлар. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чукускай.
Таатта чөркөөгөр токтобул сайылыкка быйыл тыы кахассаты министерспетин сүнүнөн уот кирен фермерлөхеттерин лого билле чепчээбит. Саңа тыынын ылбыт сайылык олох тохторун кытта Прасковия Татаринова көрүстү. Былыргы жылдар быдан анара түлергер каңала сириттен элүөнө бени тууран кээрекен уюун манна келен олох суйбута билдер. Бу токтобул ден сүрөктээбит ыты калаахыттан таатта үгүз жана уухан тенийен олоробут. Манна союз сагына 1970-ан 5 ыллаакка таатта совхоз сайылыга төрүттенмит. Ыхыллыы сагына 90 сылларга уот линията эме суок болбут. Өр сыллаак турорсуу кенне быйыл же саңа уот сетиметр дылында. Сайын аксын сайылыктанар кескел кахасты бөлөхеттере үөрүүлере муңура суок. Крамотвор. Дой кабытын үйлеттіреті олған дүрек паскы моторынан топынан ағыла дейтел бүтін. Енені мотор өт көз сейіне, бензин сейіне тоқты болынай болар әті. Бұйыл, де бұйыл опы кирен электрифке кирен тептен, өлеві тептен. Нерейді бітер тие бұл сылас, бұлырын. Амеде дизел, оның маңық пау болар әті. Бұйыл нерейді бітер сырас, кіпітейдіңінен өт кирен ұғылытан. Ее, кумыс тухуя готов, товар табырал бауболла. Эжиди балы Зинаидалах Татьяна бұ сайлык тәрелеғаттен бир десыл көтіппекке манна сайлығылар. Ағалары қонер мәхәлі қотын бұлырын манна бүтехік сайынын атар бұд. Отум ситим салғанар білігін кіне қос сиенін саңата ала асқа чок дарар. Саға сиерінен сайлык жоны ұлжыттарын қойу үйттәк чайынен елілі бүт мұндунан күндүләтілер. Бұл болан ол, от, бастан бұл үйпілер бұл тақсымақ бұл тегі жүттірі. Онында бейін арқа бұл ол бейін малтығына екен тақсаналар оқ бұл түтті. Тақсымат әйіп бұл тегі бұл. Онында тақсалдар үйден сұрағы істен барамын, бұл сразы қолмын бұл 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 бұл. Онында келінекен әтті көйен көрбіп бұл. Бұл ұста айылығы уақта бұл бұл тегі бұл. Келер бүтін кітті опытын оңырдылар. Вот кейді. Сразу телевизор бұтын алыптарды бұт, оқ бұтын алыптар бұт, кепетенек бұтын алыптарды бұт. Оның ғай жүндік олар бұт, үйерек өте. Қорғыр мұстағы қойынларарға сыспай селіағы дәлетерге анаан айылы бұт күрдік аласқа уот кейрен, ұрықудың күрдік хай хат әлбе ұтча жон түмсіө ден олық тоқтор әренәлілер. Параскөбет Атаринова, Татта. Усуянылу хугары жеға оқы сылағы берен сағалатылар. Бастықыннан тумат, қағачия, қайыр бүхіліктергер сылағы ұйттылар. Сайылы қонына Усуяны бүхіліктергер етіне қолбан көрюлеті ұйтылынна. Бұйылғы сылға қочуылнайдар ететер онына үрдік күрюләк оту берер станциялар сетімлерін қапыталы өрімені түміктенді. Сайын ұстата оңынан алыра жаңы бордығар 5 тұхынчаттан тақса тонна чоқ телінне. Бұйы бүтердері өсі 5 тұхынчаттан тақса нефт, 10 тұхынчатта тақса чоқ тиері көйтірлер. Мені қаңылы сұлуғығар Маяға Герой Попов ұлыстатығар қарбақ жеттен көрілі бүт. Саңы әлбәқ квартиралақ опса желерге бір бастығыннан тұпсыға көстілің анығылы бірайығынан тұтылы бүт сыненарға табығастақ, оғы оңыр бұлғаққалақ сквер тұтылан сұторғы менен үліға кейдеға. Новострой төлбәғі опсай алта әлбәқ квартиралағы опсай жәлір керселілер. Бұрыкута пром комбинат төлбәлән олыр бұт сергер отығар, 2015 сылтан қарбақ тұрықта жеттен жоны көрі программанан тұтылды бұт анығы көстілі ақтопсаға еңі ұлақ жәлірге майлық тоқтыры төлбәлән олыр олыр. Бұл тоққа төлбәғі 2015 Оны тейін жан кағақтан тоқтығын, кем тоқтығын тұрса хаты бұд. Ән төрбе халайыштың қытта бейт бөрілі қалып? Аға, бір. Маряны қасындың қытта тәңгі өлігін, оны кенек тоқты ерінен оны тәңгі сүйірі өкөте бұд. Новострой төрбе салайатшыта Марияны Яковлеваға көгілі әхіннен ұлық тоқтыр тұрыр суларынан, майы онына ұлу салаталарын өй өхіннерінен, 2-тығыншы сүрбе сылылаққа, ұлық тоқ көгілі әхіннері өйір программаға кірсенлер аспыт сылтан сквер тұтудың үлеті сағланан, бүкіннерге түміктүр түхімеғар сылжар. Оның ұтты бұ әдір ұтшаттар бітер олар бұтуар ұрық күні қойық күні білдіңнер, өйдетіңнер демет бұ пром комбинат сквера ден. Кірі памятниктан сағалан, проект бұт ұлаттар ұлаттан. Оңырар болан баран олау құшығай. Тұғы сквер күнің ұрық қанады ден сүбелі әммет. Екітінші үрбәліққа бұл пөпімеге керсейіп біт, оның ол күйін бұбылырыңыздан, екітінші сүрбәсікке күйін мұт,
Бобылрыңаттан үлете бара турар. Билигин манна ситерия хотору үлете баран уотун көйхін тардалар. Оғо нюргар волейболдурган аллах блахаккалар. Жарықтанар тренажордар, улық доктор сыньяналарга табгастақ олурор сердер. Джон олурор словетін тупсарыға тухуламмыт үләхамнас ытыллар. Эникетін манна лұқ доктор көгір дүлетін ытанлар, мастары сибеккелер олурдоннор, джейлерін иннин өссі тупсарар. Бағасына алақтар. Зоя Герасимова, мене ханалас, Майя. Қарбақ жетін көрі программы тезірігер тетімнәқтік олыққа керер. Горной ұлуғын орты сұрбөйілігер бүгіндерге төт квартиралақ 2000 деменнәқ саңа жет ұтылар. Салғы Горнайттан Айда Нагавицина материалығыр. Көрің. Тезірігер табығастақ программа ұлыс кенігерері болбаққа бұйыл мұтақ октябрысқа нехелектергер таз желер жәндейін ұлықты оқтыр үйрілергер саңа квартиралар күлістерін ұлылар. Аны бұхайын орты құртқа анығы ұмқығын материалының 2000 деменнен құйыт квартиралақ толыру қатшылығылақ деді тұлылар. Бүйін күнге бүйін аз бірген бәлем оқылдық бастығы онына 2 әтес стеновой панеллері ұмқығын панель. Нра бүтті, бұлтын түрген нік тұтарға аналлах строй материал болар. Онынтын бұл объект бұл түрдіс квартал бүтті өлі керектіғ. Опсы 270 квадратный метрі қарбақ жеттен 13 кейі көйін керектіғ бүже. 16-12 лях тұтуға фаз строй тәрілді үләне сүрінмейір. Манна екі техника әтті кейі үләлейір. Анығы технологияның тұтулылар материал түрген тарған тұттынуға лұсты бұғастақ ден, үшігей қачысты балақтен тұтатшылар сән әрі кепсілі. Білігім бұл ұмқыл панел. Мантаға болу тұры бұл кетеді бір сасын өйін бітірі бұл. Бұл үлірі әкін сағала Бо мантан кене, бо тун кришатин кене, воно то. Білігін ол ток техніка калінагане міксер калігтах, ол калінагане бетонну үлебі сағаланыға ісі өттігер стяжкалары өту піленета тас өттігер. Воно там бұл тағынаға бұл устройство бүкіндерге атсыққа бордары калігтахтар, бұл манна, бұл барыта тоқтанар, атсыққаланар, бұл устройство болар. Келер ғылларға тұсырын сайдыдығыр. Сүрін ұлық болыр федеральный программанын ағымаға ғылығыңғы оны бес көйлігір саңа жейлер тұтылуқтыра. Айыды Нагавицина, Михаил Мардовской Мехулта, Горной. Амалу ғуғар бұйбарға білімнен үлелері бұланына ақтық бараллар. Бір келім қолысты ағын күнігер, ола бәтер балағаныйын ағыз күнігер. Амалу ғуғар екен әхелекке бол жоғынына бағылықтары талықтыра. Ол құрдық бұйылғы бұйбар чакыр онына сатағайын әхелектергер барыға. Бүгін әттім бұл кеу частақы бұйбар бол жоғын әнене қолысты ағын сағаланына. Манна бұл сердерге пропискалақ жоғын ұсты жоғынлар бір келім бұйбар күнігер, кәкке біречейлерінің кәлбәп болықтарына участақы келен бұл жоғынына бұйбардықтарын сөп. Окурдук ики уйекатын полностью белем, спектрин тутан, бюллетендерин тутан, бы бартаганы уже белем алырлар. Барта холбан бейха түстюс чекай кихи кулыстыр бу ики участагынан. Отан тух бар белменем лите барта бар бута, кандидатор тур буттара, спектрин оғылан бюллетен участагтағы избирательный камыя уже бар. Хас нехелекай ута үстю кандидат турды, тух бир кандидат Бидди кандидат едина ресия тұрды, онна екелей кандидат самовыдвиженіннан бірталар олы тауғы сөйінен бігеға бейлгі бұбартаған кампанияты Рамулы ғығар алты кандидат тақпыт екіне хелекке. Қаңғыла сұлуғын бастығымал жағарны хелегер цифрафой офис үлетін сағалата. Олықтоғы Джон Сәрге документ олыттырудығар кығалқаларын бәр түргенек бағарсар болықтыра. Сихили Уйбан Уйгурап кепсир. Республикадағы әлбәғы үрттәк кейінгенен тұсырын әлектерігір сыфрой офис филиалларын әрер бұрыя күлеті сұтұртағы тасағылымыта. Бұ бұрыя кәрчетінен бұлгін яқта ұлықты ұқтырығыр ұлыс бұтыр бастығынан филиал тәрілден ағалай кіғыл ентін бұстылар. Беге Илдар Хаммыт ұяғынан бұл маннық цифровой офистар арылын әрелдерді. Пилотный проект болан білейін мене қаңылас төқтірігер ағылынны бұд. Бұл күн яқтаққа қаңыласқа, оны ғорны ұлығығыр мағарасқа ғасын арылық тақпыд. Сүрін сұйыладен жоңғы муниципалінай ғысударсыны өңілері маннық бәлірін олырыр сердерігер туғанынынар ден в электронной форме. Жағалтаға кәлі аң?
джагалтабалана анал кихе бар. Цифровой уполномоченный баллади, олигин администрация специалиста, яха кумалихар холабарабиан унахсия ройдайва паллахана, яхин манна юрителлер. Адыгы кемерде билигер сөпті бәхіндерін нәхелекке цифровой офис олықта жалты жетер арылын автоматизированный үлеместеті тақсан джон сәргіл оғытып сәргір улахан қардың олынна цифровой офис уатомайды. Маннык цифровой офистер олус биген буты хиддергер надалахта дияктын багарабын тобуди дахна МПЦ арас голу хирге тиере ми ырхаттардах онотын билген государство бут өңөлөрүн барытын электронна берер онон же бу түргенник өңөннөн туганарга олус надалах цифровой офис болар. Агам стадион тогурхамустан Сергей Сергеевич сенсирттылар. Мунах сер эйтер бу прострел бак. Ахуанча састах Вера Алексеева бастакыннан туханнақ идіктерін берін документарын толырдулар. Маннық жаханы тұғы сергері олырар жоңы олырар сердерінен местетігер. Содарыстываттан күрілер өңілері кемігер. Уанна толору туханалдырыгар күйс көме болуға. Манайха электронный документы сөпкі толоруға олықта жалты спесилия үләлігеға. Уйбан Югурап, Сөйда Тарап, Саха Телевидента, Каналасылуға. Усалдан лугугар мүрүтэгэ олан гимназияга үрэнэлэтчилэрэ ылы былана гүлэтэ түмүктэммит. Бэсэйгар ытылыбы гимназияга туттарсы сүмэрдир үлэтэн түмүгінэн бұйыл сүрбэгэ бэхэс класка кирбит. Итэйнэ бүкіннэргэ бағалақтары эбі сүмэрдир қамығиятэрэллэн үлэлі лорор. Онан оланнар гимназиялары бұйыл гүйрэмчылыгар бұха қолан сүз ауғын үрэнэтчигэ анын тэлэтчі арьярга бэлэм. Он полный комплектация кластер мағынылар. Ол күрдік бәйіске бір класс, алтыс екі класс, сәттіске кес. Онда ақсыстан 11-ске бидді кластер. Россия министрием түмелге аға көліне өтеу дөбіледен ақсы арылан Кайы паркатығар мемориалы тұтуға ананар. Өдебінлік аға дойдыны көміскүр сериттен салаттар үппіт өз мұнықтақ сұру құрдық бұғылақ болуға, аттығар көліңелері стимнер олоқмаға белеленеға. Бұ ақсыға кем бағалақ себескі кемінәғі маниеттары ағылалылар. Аға көліне үйеттер тәрәхіне арасыя бейхенік регионуттан, онна Беларусия республикатын лоқтоқтыры үссіз тұхынша керіне арас кемінәғі маниеті қомыян кытындылар. Мемориал әхел ұлу кейі ағуған сылығар арылықтақ. Ахан әрер күн сүрін сонырын түмен кепсәйтіққа етіндік, анығыз эфирға көрсе қадері.